Digital TV télévision rooga gɛtba wakat kãnga d bɩ wakat ning pʋgẽ sã yaa ne tõnd Burkina Faso étalon namba sẽn nan dʋkd b sɛk taaba ne Algérie bal tẽodbã Côte d'Ivoire. D yãtame tɩ sã n yaa ne war-kãngã pʋgẽ a tʋg n baasa ne bɩ yiib yiibu équipe fãa yĩnga. Rɩla wakat kãngã d na n kẽega Kõngus tẽngã pʋgẽ n tʋg n tees tõnd micro wã ne balla reemã gɛtba tɩ ned kam fãa kõ yam tagsgo. Minit 60 ball b dũni tõnd n yɩɩga tõnd wara meng wa lebg n yɩɩg lame bala tõnd la rɩkame ball woto la b kẽ tɩ la tõnd paam victoire tõnd taoore la tõnd wa n ge modèle ninga wotone avantage la tõnd parce que tõnd da pa yã wara woto. Mam menga ra pa rat woto la mam ra yã score woto mam da zoe n maana pronostic kãngã ne mam zao-rãmba tɩ bala na n yɩ deete bad Algérie me a pa équipe bil ye kulla pʋgẽ me bal kɛgeng sẽn tog yɩɩda taab la woto donc la b modg wʋsgo b sã n kell n kẽng woto fãa Algérie Angola b na n wẽ bãmba tõnd tog n dɩk première place poule wã a n kẽng huitième de finale le tõnd ne Angola wã ala y tõnd na n wẽ 2-0. Bal a yɩ sõma la sɛk correction nam n dat n bilf bale défense zĩigẽ wã donc rɩlame tõnd corrige beene tõnd wa n mened balla modèle ninga tã ning sẽn da kɛtã wã tõnd pa segd n le reeg n biif ye ayo la dans l'ensemble la ça va ya sõma wa ning b n tẽ wã sab zaabra mad ning wata sẽn kell yɩ ze kãnga en tout cas yãkd ninga. Étalon kɔmba sɩd yiame b tẽome b tõog maan mads nelle sɩd tɩ Algérie n da rigd score la en tout cas balla yɩ sõma nanda ya sõma défense mam yeela dibeoog défense erreur bii la b maan trop n pa segd maana Yusuf Dayo namba il faut que tɩ b modg tɩ baa poorẽ balle bɩ erreur kãensã buud ra zĩnde. Sɩd tɩ sã n yaa ne zaabrã warã a pa tolg n yɩ wala tõnd fãa sẽn da gũudi tɩ bõe yĩnga équipe fãa wa n tʋg n yaa bɩ yiib la paam yã tɩ b tõe yetɩ yẽ yaa wa pa tõog taab mamsga tibla pʋgẽ d nan pa yɩ zãnga sã n yaa ne wags taab kãngã pʋgẽ ye tɩ tibla ket n tara vuka to tɩ d na n paam zu-noogo tɩ tõnd Burkina Faso étalon namba na n kẽng n tʋg n yek sã n yaa ne Angola joueur namba na n kõ taab sɛka janvier kiuugã rasem 13 sẽn watɛ rat yetɩ kala rasmã tãab pʋgẽ talaata sẽn watã.